Mv nzunc nor mbuo muangx wuov dongh gorngv Janx-Laauv mienh wuov, ga'siouv butv ndin nor daaih lo gorngv waac oc. Ga'siouv butv ndin gorngv waac, ga'siouv butv ndin ganh muangx mv zeiz gorngv bun haaix dauh. Ga'siouv butv ndin hnangv nor gorngv oc. Ga'siouv butv ndin gorngv nor, mbuo soqv nangv deix oc. Yie naaiv mingh nor mbuo oix zuqc zoux lueiz faanh ceux, zoux lueiz faanh jai hnangv nor zoux soqv nangv aqv. Nyei jaic nor yaac oix ndaauv nyei aengx nduqc nyei nor yaac mbuo soqv nangv deix longx-longx zoux. Liuz yie gorngv nor mbuo camv hnaangx camv gox nor, sai-dorn yaac camv, domh sai yaac camv, yaac zungv camv. Aav dangh domh sai yaac koi daanh, sai-dorn yaac koi daanh, meih koi norm daanh, domh sai aqv, meih koi norm daanh, yie zoux sai-dorn yaac koi norm daanh. Aav dangh domh sai meih camv gong hnaangx, yie yaac camv gong hnaangx. Liuz meih nyei auv yaac bun yie aix nzunc, nyei auv yaac bun meih aix nzunc, mbuo tiuv jienv zoux hnangv nor. Liuz aqv, mbuo cingx daaih zoux duqv mingh. Mv zeiz nor mbuo yaac zoux mv mingh. Mbuo nyei sou, mbuo nyei nzaangc naaiv mbuo zuqc tiuv daaih longc, goiv daaih longc, mv tiuv daaih longc, mv goiv daaih longc, mbuo mienh hiuv duqv mbuo guai. Mbuo naaiv gengh maaih nqorngv-famv maaih cong-mengh, gengh guai haic nyei mienh. Hnangv naaiv, liuz domh sai aac, nyungc meih zoux haaix nyungc? Sai-dorn meih zoux haaix nyungc? Aav dangh sai-dorn meih, koi dangh sai meih tengx yie heuc luv, meih tengx yie duqv civ, yie tengx meih zorqv cu hnangv nor. Aav dangh domh sai meih aac, tengx yie jaiv gau. Sai-dorn aac, sai-dorn meih aav dangh tengx yie jaiv gau. Yie zoux domh sai nor yie tengx meih doic cu. Hnangv naaiv nor zoux, mbuo i dauh zuqc juangc jienv go zoux, juangc gorngv juangc ndiangx ndaam nor, mbuo tengx bieqc ziouv zoux naaic hnangv nor zoux, cingx daaih nor. Liuz naaic, yie zoux domh sai nor yie gorngv ih zieqv nor yie gorngv, yie zoux domh sai oc, yie duqv ba'neic nyeic daaih yie zoux domh sai nor yie gorngv ih zieqv nor yie gorngv, yietc ndorm gaav zeiv sorc caeqv weic zauv siaax beiv siaax ziaax mengh sic, kenx bengx mengh sic, kenx morngh mengh sic, nyeic duqv i loic geu zouv diemv bengx diemv ziangx mengh sic. Yie zoux domh sai nor yie gorngv ih zieqv nor hnangv nor gorngv aqv. Liuz aav dangh meih zoux sai-dorn meih gorngv ih zieqv aqv, meih hnangv nor gorngv oc. Yietc ndorm gaav zeiv guoqv hiaang naaiv jienv guoqv gaax naaiv njoux, sorc ceix yie maengc doqc ziqc siouc siav sic naaic, weic zauv hiaang luv hiaang borv mengh sic, auv gorngv ciouv doz mengh sic, horpc in caeqv waangc mengh sic, jouc tien yaac aengx weic jouc dic yaac lengc. Yie zoux sai-dorn yie zoux hnangv nor gorngv oc, zeiz hnangv. Maaih hnamv gorngv se benx haaix nyungc, maaih faaux duqv yie nzauh meih, oix leih bun meih leih nqoi. Lungh ndiev maiv daan maiv gaanv, sieqv dorn maaih buangv gemh dauh, nongx ciouv corc horc maaih dauh, dorngx jaax daav faanx dongz fiem. Ok, dongh dauh naaiv gengh nqorngv-famv longx duqv nyei, gorngv waac zoqc nyei, haiz mv benx muangx nor daaih mv duqv gorngv. Laengz zingh oc.